Ekyaro ekisingireyo kutaahirwa n'ekya Kimogoro omu gombolola ya Mutunda omu disiturikiti ya Kiryandongo. Obunyabwoya obu n'obw'omutaano kandi buri aha mapapa g'ebicoori ebitiri omu mariisizo, enshonga ahabw'enki abatuura beerarikiriire. Nituraba nga wariwo obuhuka oburya buri green yonna n'enimiro n'esubi na kiki n'ekintu kikwata ku murimi n'omurunzi ffenna kitukwatako. Byenkya Issa Hassan ow'eby'emisharuuro omu disiturikiti ya Kiryandongo naagira ngu gavumenti ebaire yaakimanyireho bwanyima y'okubuhurira omu ihanga rya Tanzania. Ahabwire abatuura kwejunisa omubazi gwa Top Phenos 440 EC okufuuhirira emisiri yaabo. Gavumenti ebadde ekimanyiiko nti obu buhuka bukora ki? Buri mu kkubo bujja. Nagamba baafuna ripooti nga buli Tanzania. Ne buva e Tanzania ne buyingira e Kenya. Bwayingira e Kenya, kati olwokuba ffe Kiryandongo tuli wala nnyo okuva ku booda, Ffe minisita wa Agriculture teyatubuulira nti waliwo ekizibu ekiyinza okujja naye baabuulira disitulikiti eziri ku bbooda. Ebyo ebiwuka bya kabenje nnyo kubanga bwe binatuliira emmere tujja kuba nga abantu basigala mu buzibu mu bulumi obw'amaanyi awatali mmere awatali ssente awatali ki kati ffe bwe mutuuka mu kizibu ng'ekyo naffe tuba tutuuse mu kizibu. Abatuura kwonka barabwirwe okwejunisa omubazi ogu gavumenti yabaheeriize ngu kworeka nabo beerwaneho. Nyongera okukubiriza abantu mwenna nti ffena tusitukiremu tukole omulimo naawe oludda olulwo bwekinaba nga kituuseeyo abantu bonna bagya kisitukiramu kubanga luno lutalo era tuzze wano okulwana tulwanyise obuwuka buno bufe. Tubuziize buleme okweyongera walala okutuleetera ekizibu. Obunyabwoya obu buri omu rangi erikwiragura hamwe n'eya kyenju niburya ebihimba, ebicoori, oburo hamwe n'ebindi. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.